Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысит Аԥсны иреиӷьу ашьапылампыласҩы, иреиҳаӡоу алига, Аԥсны Суперлига, абзиабаҩцәа рлига раԥхьаӡа акәны сынтәа имҩаԥысуаз ақыҭақәа рыбжьара ачемпионат, аицлабрақәа зегьы рҿы аиааира згаз аҳамҭақәа рыҭаратә церемониа. Бзиара шәымазар, бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа Аԥсны асцена хада аҳәынҭқарратә филармониаҿы 2022 шықәса Аԥсны иреиӷьу ашьапылампыл асыҩ ихьӡ аргамахоит. Иреиҳаӡоу алига, Аԥсны Суперлига, абзиабаҩцәа рлига раԥхьаӡа акәны сынтәа имҩаԥысыз ақыҭақәа рыбжьара ачемпионат, ажәакала, аицлабрақәа зегьы рҿы аиааира згаз, аԥхьахә згаз аҳамҭақәа рыҭахоит. Аҳамҭақәа рзыԥшуп лига цыԥхьаӡа зҽалызкааз ашьапылампыл асыҩцәа. Ҳәарада, ибеиан хҭысла 2022-тәи ашықәс. Сынтәа ирацәан Аԥсны еизго акоманда еиҩызаратә еиԥыларақәа, еиҿкаан жәларбжьаратәи атурнирқәа, иара убас араҟа иазгәаҭан ашьапылампыласратә команда Нарҭ 25 шықәса ахыҵра. Ҭабуп идуӡӡан зегьы, Нарҭ, иахьа иҳадышәныҳәалеит ҳара 25 шықәса, ашықәс сынтәа иҳамоу, зегьы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ашьапылампыл ԥхьаҟа ицо, Аԥсынра ԥхьаҟа ицо, ҭабуп идуӡӡан. Аиҳабыраҿы аспорт ахылаԥшра знапы иану аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иқәгылараҿы дазааҭгылеит ашықәс иалагӡаны ари аспорт хгаҿы имҩаԥысуаз аихьӡарақәа, ҳаҭыр шырзақәу, дара ирылшо аус аҿы ацхыраарагьы шыҟарҵо атәы. Хымԥада, иахьа ашықәс анҵәамҭаз ихаҳшьаалоит аспорт аганахь имҩаԥысыз ахҭысқәа. Абра уажәраанӡа асцена ааныргылоз аҷкәынцәа, афедерациа аиҳабы Тарас Хагба аԥхьа днаргылан, акомитет ирыцхрааз аспорт акомитет, абарҭ ирыбзоураны, сара избоит, аспорт аҿар ахаҿсахьа иаҳа еиӷьхеит, даҽа даҟьак аадыртит абри ашьапылампыл асра иаҳараӡак хықәкыс. Ну, ҳәарас иаҭахузеи, нас, есышықәса имҩаԥысуеит, 22-тәи ашықәсоуп иахыҵуа, аха есышықәсагьы еиԥшымызт, иҟан араионқәа алшара змақәамыз, иалахәқәамыз, иахьагьы избо, нас, ауадаҩрақәа змоу, аха сынтәа ишымҩаԥысуаз ала, араион ахадацәагьы даараӡа адгылара арҭеит, афедерациа аиҳабы, аҷкәынцәа иҟарҵаз аус имҩаԥысит, уаҳа иҭахӡамкәа ҳаԥхьаӡоит, ҿыц иалагалан аусқәа иреиуоуп, телехәаԥшрала ишаша ицо аефирқәа, ауаҩы иҩны дахәаԥшыртә иахьаҟарҵаз, уи нас иаҵанакуа рацәоуп, уи ус имариамызт аҟаҵара, абри зегьы иҭахуп, аџьабаа, ачҳара, афинанстә дгылара, ҳәарас иаҭахузеи, нас, Аԥсны Ахада уи адгылара аиҭон, иара иеимҭаргьы иуӡомызт, Ҭарашь иқьаад кны иахьа хәлаанӡа ашә дывагылан, ҭаха ҳаиҭомызт, иара Аԥсны Ахада иҟынтә днеиуан, уа иамур дубаауан, ишааицалакгьы адырра иҭон, ацхыраара иҭон, нас дызҿыз аус анеилыркаалак. Ахәыҷтәы қәыԥш шьапылампылтә лига рыхәмарра шымҩаԥысуа асистема атәы иҳәеит алига аиҳабы Алексеи Иваненко. Ҩышықәсоуп шьҭа Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи абзиабаҩцәа рлигақәа. Ара иҟоуп ҩ-лигак: иреиҳау алига, 12 команда, актәи алига, 10 командак. Абзиабаҩцәа рыбжьараҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Академиа Юнити. Ақыҭақәа рыбжьаратә турнир аҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Ҷлоу акоманда. Иара убас иҳәатәуп араҟа арҭ акомандақәа аԥхьаҟа ишалахәхо Аԥсны иреиҳау алига ахәмарра. Ацеремониа аҟны иалкаан ахьӡқәа иреиӷьу ахәмарҩы, амбахьчаҩ, ахьчаҩ, ахьчаҩбжа, ажәылаҩ, абомбардир, ахәмарҩы. Анаҩсан ашьапылампылтә сезон шымҩаԥысыз атәы иқәгылараҿы дазааҭгылеит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба. Бзиара шәымаз, бзиара шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи ҳаиқәшәара иалахәу. Аҳәынҭқарра ахадара, ҭабуп шәахьааиз. Ашьапылампыл асыҩцәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа еизаз зегьы бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит. Мышқәак ҳагуп ашықәс ҿыц ҳаԥылоит ҳәа, убри иазкны ҩажәак шәасҳәоит. Ҳазҭало ашықәс ԥшӡала ҳҭалааит, ҳагәҭыхақәа бзиа изкызаап, ҳазегь ҳаицхырааны аус дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, ҳазегь ҳаицхырааны убри еиҿаҳкаар, ҳазегь иаҳзеиӷьуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит! Аԥсны Суперлига актәи аҭыԥ ааннакылеит акоманда Рица. Ари есышықәса афедерациа имҩаԥнаго усуп. Ашықәс хыркәшамҭазы аихшьалақәа ҟаҳҵоит, зегь раасҭа ихадоу уи иаргамахоит 2022 шықәса рзы Аԥсны иреиӷьу ахәмарҩ ихьӡ. Сынтәа уи абжьыҭаралоуп ишымҩаԥысуа, афедерациа алахәылацәа, иара убас акомандақәа рҟынтәи, ашьапылампыл аветеранцәа, абарҭ зегьы ҳразҵаауеит, абарҭ зегьы ҳразҵааны, нас иԥхьаӡаны абжьыҭарала имҩаԥысуеит. Сынтәа аспециалистцәа далыркааит Виктор Ԥинҭиа, Гәдоуҭатәи Риҵа ахәмарҩы, иҳәатәуп Риҵа сынтәа атитулқәа зегь шеизнагаз, иачемпионхахьеит, сынтәа иачемпионхеит Аԥсны ахраҿагьы, Гәдоуҭатәи Риҵоуп изгаз, иара убасгьы иреиӷьу ахәмарҩ, Гәдоуҭатәи Риҵа ахәмарҩы далкаауп. Уи адагьы Гәдоуҭатәи Риҵа азыҟаҵаҩ Рафаель Барҭелиа иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәагьы абас ихьӡ ҳәоуп. Ҳәара аҭахума, ирыдаҳныҳәалоит Риҵа, ирзеиӷьаҳшьоит аринахысгьы ақәҿиарақәа, ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит акомандақәа зегьы. Ҳгәыӷуеит 2025 шықәса рзыҳәаны сынтәа командак ыҟан. Аԥсны ачемпионат аҿы акомандақәа ауадаҩрақәа рымоуп, ҳгәыӷуеит 2025 шықәса рзыҳәа рхыԥхьаӡара еиҵамхап ҳәа. Абас ала ихыркәшан сынтәатәи ашьапылампыласратә спорт хкы иазгәаҭаз аицлабрақәа рылҵшәа азгәаҭаратә церемониа. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәахаа, Абаза канал азы.